bagaimana kita berhubungan, bagaimana kita berinteraksi, bagaimana kita berbicara, bagaimana kita beradab antara kita sebagai makhluk Allah, hamba Allah, dengan Khalik kita iaitu Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tanggungjawab kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kena perhatikan pergaulan kita dengan Allah Subhanahu wa taala selama ini. Baik dalam masalah ibadat kita, masalah salat kita. Apakah bertambah baik salat kita hari demi hari? Sembahyang kita ni akan bertambah khusyuk lagi di sisi Allah Subhanahu wa taala, ataupun menghayal terus, tidak ada perubahan, tidak ada peningkatan? Padahal Allah Subhanahu wa taala mengatakan solat ini dapat mencegah kita daripada perbuatan mungkar dan sebagainya. Tapi kita dah lama bersalat, kemungkaran tetap juga kita laksanakan. Di mana kesilapannya? Bagaimana hubungan kita dengan Allah? Mana Allah tak murka? Ibadat-ibadat juga, kemungkaran-kemungkaran jalan terus, pergaulan yang tak baik berjalan terus dan sebagainya. Ini hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala yang perlu kita jaga. Itu masalah salat. Masalah-masalah yang lain kita kena perhatikan sejauh mana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala ini. Sebab itu ada firman Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan kita sebagai hamba Allah ini akan senantiasa dikatakan oleh Allah duribat alaihimuz zillah. Allah timpakan kepada kita kehinaan dalam hidup kita. Ainama tuqifu, di mana saja kita berada, kita menjadi masyarakat atau bangsa yang hina. Sekarang yang berlaku ini, masyarakat Islam, masyarakat yang ramai, berbilion-bilion masyarakat Islam di merata dunia, di mana saja ada juga masyarakat Islam. Tapi seolah-olah kita menjadi bangsa yang hina. Seperti mana yang Allah firmankan, duribat alaihim dhillah. Alaihim ni, domir hum ni atau him ni kembali kepada mereka yang mengaku beriman kepada kutubus samawiyah, iaitu kitab-kitab daripada langit, baik Al-Quran, Zabur, Injil dan Taurat sebagainya. Allah timpakan kehinaan kepada diri mereka, termasuk kita sebagai umat Islam. Allah timpakan kehinaan. Illa, kecuali istisna juga di sini, illa bihablim minallah, kecuali kita ada hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala ini. Kita jaga dengan baik hubungan kita, baik dalam masalah salat kita, melaksanakan segala perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, dan kita berusaha menjauhi segala larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Tegahan-tegahan Allah banyak, kita jauhi ini. Ini yang Allah Subhanahu wa taala ingin kita laksanakan dalam kehidupan kita. Sejauh mana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita tak mahu menjadi masyarakat yang mana berlaku sekarang ini. Satu hikayatlah saya terangkan ini. Mungkin berlaku, mungkin tidak di zaman kita sekarang. Ada sebuah negara. Negara ini merupakan salah sebuah negara yang maju lah. Teknologinya canggih, peradabannya begitu canggih. Masyarakatnya terasa begitu hebat sekali lah. Dimasukkan sebagai civic society yang mempunyai peradaban yang tinggi, akhlaknya mulia, moral yang tinggi. Ini yang mereka mengaku dan sebagainya. Sampai-sampai negara-negara yang lain semua seolah-olah hormat kepada negara yang satu ini. Kenapa? Pada zahirnya begitu hebat sekali. Dan negara ini memerintahkan atau mengajak kepada negara yang lain juga mengikuti jejak langkah mereka. Mereka lah negeri yang demokratik, yang terpimpin, yang adil dan sebagainya. Negara yang tak mau, mereka ancamkan sampai mereka serang negara-negara seumpama ini. Tetapi setelah menyerang negara-negara ini, baru terkeluar tembelang mereka. Bagaimana sifat mereka, akhlak mereka. Luar sahaja hebat, indah dan sebagainya, maju, jaya dan sebagainya, canggih mereka dengan teknologi. Tetapi akhlak peribadi mereka tak ubah juga, sama juga dengan mereka-mereka yang tak beradab. Kita tak mau menjadi perkara seumpama ini. Kita tahu kita sebagai umat Islam, Allah telah memberikan kita suatu gelaran yang terbaik. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, sebaik-baik umat yang telah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini. Ukhrijat linnas. Kenapa? Kita menunjukkan arti, contoh, tauladan yang baik kepada mereka yang lain. Kita tak mau mendapat gelaran ini tapi tak tergambar dalam kehidupan kita sehari-hari.
Ada masalah, kitalah yang paling banyak masalah. Ini yang berlaku sekarang ini. Pergaulan kita bagaimana? Tahun lepas 12,000 wanita-wanita yang menggugurkan kandungannya. Statistik menunjukkan majoriti daripada mereka adalah anak-anak kita juga, yang belasan tahun, yang belum berumah tangga dan sebagainya. Ini yang berlaku. Kenapa? Pergaulan mereka yang tidak ada batas susilahnya. Padahal Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman, jangan kamu mendekati zina. Fala taqrabuz zina. Dekat zina saja, maksiat ini merupakan satu perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lebih-lebih lagi melaksanakan perbuatan yang seumpama ini. 12,000. Itu bagi anak-anak kita. Dan di mahkamah pula, setiap tahun, punca yang kedua sekarang, yang terbesar berlaku sebab musabab perceraian sekarang ini. Kalau dulu punca ini nombor 4, nombor 3, nombor 4 pada 90-an, tahun 2000. Punca ini, sebab ini merupakan sebab yang ketiga ataupun keempat. Sekarang ni punca ni menjadi sebab musabab nombor 2 berlakunya perceraian di Singapura ini. Punca yang saya maksudkan ini adalah masalah kecurangan di kalangan pasangan yang telah mendirikan rumah tangga. Kita tahu mendirikan rumah tangga tujuannya tidak lain dan tidak bukan agar kita menghindarkan diri kita daripada maksiat, kemungkaran, penzinahan dan sebagainya. Tetapi permasalahan sekarang masyarakat kita ini dah mendirikan rumah tangga, masih lagi mau melaksanakan perbuatan seumpama itu. Kita tahu dosanya ini besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mereka-mereka ini bukan hanya daripada kalangan laki-laki, sama laki-laki dan perempuan. Kalau ada 3 pasangan ini, 3 pasangan, 2 laki-laki, 1 perempuan. Kalau ada 15 pasangan, 10 laki-laki, 5 perempuan. Terus meningkat ini. Punca sebab musabab berlakunya kecurangan di kalangan masyarakat kita. Kita tahu hukum di sisi Allah begitu berat. Mereka yang melakukan perbuatan seumpama ini bukan disebat 100 kali, tapi direjam sampai mati. Ini hukum Islam. Di akhirat nanti, dalam Isra' dan Mi'raj Nabi SAW, Nabi melihat golongan yang seumpama ini, bagaimana mereka diazab di akhirat. Ditunjukkan golongan seumpama ini, diberikan daging yang begitu cantik, indah dan sedap sekali, yang masak dengan satu daging yang busuk, yang berulat. Golongan ini bukan dia nak ambil daging yang masak, yang indah, yang cantik, yang sedap ini, tapi dia ambil daging yang berulat ini dimakan. Dimakan daging yang seumpama ini. Jadi tanya kepada malaikat Jibril, siapakah mereka ini ya Jibril? Mereka inilah umat-umat kamu. Waktu di dunia dulu diberikan mereka isteri-isteri yang sah, mereka tidak mau bersatu, tapi bersatu dengan wanita-wanita yang tidak halal bagi diri mereka. Begitu hina di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang berlaku kerana pergaulan kita, batas-batas pergaulan kita tak kita jaga lagi. Ini merupakan salah satu sebab musabab permasalahan seumpama ini berlaku dalam kehidupan kita. Jadi perlulah kita kaji dan kita lihat di manakah kesilapan, di manakah perkara-perkara yang perlu kita perbaiki dalam kehidupan kita sehari-hari agar dapat kita bendung. Kerana sekarang ini, kalau Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, jangan kamu dekati zina, itu zaman dulu mungkin. Zaman sekarang ini